بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Kaum muslimin, para sidang jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebbi riyoloi ifatarakka asyukkurukeng tenrigangkata mappuji ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala Puassewwae. Nasaba ri lalenna iye wettu mabbarakkaewe, engkaki napaddeppungeng Puang Allahu Ta'ala ri bolana Puang Allahu Ta'ala iyewe. Degaga lai yakkattai sangadinna riona nennia pammase simatana Puang Allahu Ta'ala. Rigau engkata pura pasilennerengngi sempajang subutta nasibawai berejama. Mammagi-magi koromai Puang Allahu Ta'ala natarima lempui pakkasiwiatta denre. Nassabari narilolongeng decenna lino amaupakengnge matti ri akhera, insya Allah. Salawa nennia pappassalama. Kuetopa selleng maruddani ripangolo ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Toritafi, torifilena Puang Allahu Ta'ala. Iya engkae mancaji akkacuereng sukku, nawedding ilolongeng atuo-tuongeng salama'e ri lino, lebbi-lebbipa atuo-tuongeng salama'e matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samanna iwenni nato mappammula mappuasa. Naiyakiya iye wettuewe kita telah memasuki hari ke-23 Ramadan. Waktu yang begitu cepat berlalu, Bapak Ibu sekalian. Al-waktu kas-saif, waktu ini seperti tebasan pedang. Narekko tania idi wettai, idi naleto. Kalau bukan kita yang memanfaatkan waktu, maka waktu yang akan meninggalkan kita dengan banyak penyesalan. Jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyaro uleng Ramalang adalah bulan yang dipilih khusus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sibawa umma'na. Allah memberikan Ramadan kepada Nabi sebagai hadiah. Degaga umma, degaga kaum iwereng uleng Ramalang sangadinna umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai ri lalenna keterangangnge, makkeda engka taroki ri lalenna kitta Taurat. Iyaro Puang Allahu Ta'ala napodangngi Nabi Musa, makkeda, "Musa, engka matu umma, engka matu kaum saya ciptakan, mereka adalah umat yang terbaik." Makkeda Nabi Musa, "Tapancajingekka iyaro umma'e, ummakku. Makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Umat itu akan saya ciptakan kepada nabi pilihan," iyanaritu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga kalebihanna iyaro umma'e, Puang? Aga keistimewaanna iyaro kaumnge, Puang? Makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Uwarengngi dua cahaya, kuwarengngi dua solo, barakkuammengngi leddingngi salama pole ri duae pettakkape." Kegaro duae cahaya, Puang? Kegaro dua sulo? Makkedai, cahayana akorangnge sibawa cahayana uleng Ramalang. Tega tosi duae pettakkape, Puang? Makkedai, pettakkape'na kupuru'e sibawa pettakkape'na esso kiama. Makkedai Nabi Musa, narekko iyaro umma'e de'gaga laleng mancaji umma ria, maka iyatona marillau, barakkuammengngi tawerekka laleng mancaji umma ri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkedai Puang Allahu Ta'ala, de'gaga laleng mancajiko umma ri Nabi Muhammad, nasaba nabino, yang kedua, de' musiwettu, iyare'ga de' musizaman. Kalaulah nabi sekelas Nabi Musa yang bergelar Rasul Ulul Azmi, bahkan dipanggil oleh Allah Kalimillah, nabi yang mampu berbicara dengan Allah, melo mancaji umma ri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gara-gara alebbirenna uleng Ramalang. Maka sudah barang tentu idi manessa-nessana makkeda umma'ki ri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka mari kita menggunakan kesempatan ini dengan baik untuk melakukan berbagai macam amalan ibadah ri lalenna iye uleng Ramalang, Bapak Ibu sekalian. Jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyaro langi'e sibawa tanae, bakatis samawati wal ard li zahabi Ramadan. Iyaro langi'e sibawa tanae makkatari-taringeng. Iya. Kenapa langit dan bumi menangis? Nasaba amelorenna labe uleng Ramalang, rigau engkana engka mopa umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, depa nasempa papole ibadah ri lalenna iyewe uleng Ramalang, Bapak Ibu sekalian. Jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apatah lagi ini kita sudah memasuki 10 terakhir Ramadan, Bapak Ibu sekalian. Mau tak mau, suka tidak suka, pasti nasalaiki uleng Ramalang, Bapak Ibu sekalian. Dan belum tentu Ramadan yang akan datang idapi paimeng. Iya. Makanya iyaro Nabitta yajtahidu, mattongeng-tongeng narekko narapi malam 10 terakhir Ramadan. Dia menyempurnakan ibadah yang belum dilakukan di awal Ramadan, maka di 10 terakhir Ramadan ini, Nabitta sallallahu alaihi wasallam mattongeng-tongeng. Syadda mizzarahu, bahkan nerre pappuru'na bida'na, nerre pappuru'na sulara'na, mattongeng-tongeng beribadah, mattongeng-tongeng makkasiwiang di dalam bulan suci Ramadan. Termasuk makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Taharrau Lailatul Qadri fil ashril awakhir min Ramadan." Sappai wenni aturungenna Lailatul Qadri itu di 10 terakhir Ramadan. Ya. Inilah amalan yang dianjurkan oleh Nabi di 10 terakhir Ramadan. Ya. Bahkan lebih spesifik lagi, Nabitta sallallahu alaihi wasallam napomakkeda, "Iltamisuha Lailatul Qadri fi lailatil witri Ramadan," sappai wenni aturungenna Lailatul Qadri di malam ganjil di 10 terakhir Ramadan. 21, pada malam ke-21 Ramadan. 23, di malam ke-23 Ramadan, 25, di malam ke-25 Ramadan, 27, di malam ke-27 Ramadan, 29, di malam ke-29 Ramadan, au akhiri, ataukah di akhir Ramadan, Bapak Ibu sekalian. Tapi tidak menutup kemungkinan juga pada malam-malam ganjilnya. Jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai gurutta, iyaro aturungenna Lailatul Qadri hanya pada masa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah Nabi meninggal dunia, lele ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, maka Lailatul Qadri pun de'na nanonno. Ya. Tapi makkedai sebagian besar anre gurutta, de'ha. Ya. Meskipun leleni ri pammasena Puang Allahu Ta'ala Nabitta, Lailatul Qadri tetap turun setiap tahunnya di bulan Ramadan. Ya. Yakkepaha makkedai pangulutta Imam Syafi'i, Ramadan itu Lailatul Qadri jatuh pada malam ke-21 Ramadan. Yako tania malam ke-21, malam ke-23 Ramadan. Ya. Sementara Ibnu Ishaq mengatakan, melihat keterangan dari surah Al-Qadar, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairum min alfi syahr." Makkedai gurutta, melihat isyarat dari surah Al-Qadar, ekka tellu naulang, ekka tellu napakkoli Puang Allahu Ta'ala kalimah Lailatul Qadri ri lalenna surah Al-Qadar itu, na iya hurupu'na Lailatul Qadri asera. Ya, asera hurupu'na. Na ekka tellu naulang, ekka tellu napakkoli Puang Allahu Ta'ala, maka 9 kali 3 jumlahnya 27. Ya. Maka makkedai gurutta, berdasarkan isyarat surah Al-Qadar ini, maka Lailatul Qadri itu kemungkinan akan jatuh pada malam ke-27 Ramadan, Bapak Ibu sekalian. Di lain sisi, dalam kitab Ihya Ulumuddin, makkedai gurutta Imam Al-Ghazali, dia memakai kaidah berdasarkan hari pertama memasuki bulan suci Ramadan. Ya. Narekko awal Ramadan hari Ahad, yarega esso Araba. Ya. Esso Aha i sibawa esso Araba. Nappammula te mappuasa, maka Lailatul Qadri itu jatuh pada malam ke-29 Ramadan. Narekko essona Sineng nappammula te mappuasa, maka Lailatul Qadri itu jatuh pada malam ke-21 Ramadan. Narekko essona Salasa, yarega essona Ajuma, napammula mappuasa tauwe, maka Lailatul Qadri itu jatuh pada malam ke-27 Ramadan. Iyako essona Kamisi napammula mappuasa tauwe, maka Lailatul Qadri itu jatuh pada malam ke-25 Ramadan. Narekko essona Sattu napammula mappuasa tauwe, maka Lailatul Qadri itu jatuh pada malam ke-23 Ramadan. Dan untuk tahun ini, menurut versi pemerintah, kalau tidak salah, kita memulai puasa itu pada hari Selasa. Ya, pada hari Selasa. Maka kemungkinan besar tahun ini, berdasarkan kaidah Imam Al-Ghazali, essona Salasa napammula mappuasa tauwe, maka Lailatul Qadri kemungkinan besar itu jatuh pada malam ke-27 Ramadan, Bapak Ibu sekalian. Aga tanra-tanranna narekko melo inonno Lailatul Qadri? Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Lailatul Qadri lailatun balijah." Iyaro narekko melo inonno Lailatul Qadri, iyaro wennie langit itu cerah. Ya. Iyaro langi'e masiang. Ulengnge bercahaya begitu terang. Bintang-bintang pun demikian. Ya. La harrata wala barida. Iyaro cuacae wenniero de namapella, de to namacekke. Ya, de namapella, de to namacekke. Ya, de namapengnge, de to namacekke. Ya. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Perasaan pada malam itu salewangeng pappineddingnge, bahagia perasaangnge sampai terbit fajar. Ya. Wala sahaba fiha, de'to gaga angin kencang. Ya. De namiri areangi battoae. Ya, ko berdasarkan tanda-tanda ini, malam 21 itu belum. Nasaba maladde bosie, maladde to arengingnge. De wisseng ko di sini, Pak. Kalau di Sidrap itu angin kencang disertai dengan hujan. Kalau tadi malam, de'topa nasaba magai, mapettang langi'e, berawan, ya. Wala matara, jadi de gaga areanging, de'to gaga bosi. Ya. Wala yurma fiha bin najmin. De'to gaga anak wettoeng iyarega bintang jatuh atau meninggalkan tempatnya. Tetapi malam itu bintang-bintang berkelap-kelip begitu indahnya pada malam hari. Ya. Min alamati yaumiha an tatlu'a syamsa la syu'a'a laha. Narekko ele-kelei, yako elei mubba'i matanna essoe, rigau engkana masiang cahayana, masiang cahayana. Tetapi lettu tangasso sampai siang hari, de namapella hawana. Apa biasa tu narekko ele-kelei, ele mopi, na mapellana hawana matanna essoe. Tetapi untuk hari itu, pada saat Lailatul Qadri turun malam itu, yako elei masiang matanna essoe. Tetapi sampai siang hari, adem, de namapella hawana matanna essoe, Bapak Ibu sekalian. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga keistimewaanna Lailatul Qadri? Ya. Aga keutamaanna Lailatul Qadri? Narampai Nabitta, bahkan Puang Allahu Ta'ala ri lalenna Akorangnge makkeda, "Inna anzalnahu fi lailatul qadri khairum min alfi syahrin." Ya. Iyaro Akorangnge napaturungi Puang Allahu Ta'ala bertepatan pada malam Lailatul Qadri. Ya. Makkedai gurutta, iyaro Akorangnge napaturungi Puang Allahu Ta'ala pole ri Lauhil Mahfuz, lao ri Baitil Izzah yang ada di langit dunia, itu hanya satu kali. Ya. Itu pada malam Lailatul Qadri. Sementara napaturungi Puang Allahu Ta'ala dari Baitil Izzah, langit dunia, lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam melalui perantara malaikat Jibril, itu selama kurang lebih 23 tahun dengan cara berangsur-angsur, Bapak Ibu sekalian. Ini menurut Ibnu Abbas, Ya, dan sebagian ulama makkeda nuzulul Quran itu bahkan di Indonesia itu diperingati setiap tanggal 17 Ramadan. Ya. Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin. Na iyaro Lailatul Qadri maserro lebbi na iya sisebbue uleng. Iya. Narekko nappetotorengngi Puang Allahu Ta'ala, iyaro ibadata, iyaro pakkasuwiatta, iyaro wennie, iruntu'i Lailatul Qadri, maka nilainya jauh lebih baik daripada 1000 bulan. 1000 bulan itu hanya batasan minimal, Bapak Ibu sekalian. Nasaba makkedami Puang Allahu Ta'ala, "Khairum min alfi syahrin." Nacau iya sisebbue uleng. Sementara angka'na iyaro sisebbue uleng menurut gurutta, 83 tahun 4 bulan. 83 tahun 4 bulan. Ya. Makanya iyaro Imam Malik dalam kitabnya Al-Muwatta, naoki makkeda, Allah membuka rahasia kepada Nabi Muhammad. Nacaritangngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkeda, "Muhammad, iyaro umma-umma maddioloe malampe umuru'na, maloppo watakkalena, magala makkasiwiang." Ya. Sementara ummatmu maonco umuru'na, beccu watakkalena, ya. Sebagian juga beribadah itu lemah. Ya. Makanya, iyanaro alasanna menurut gurutta, kenapa Allah memberikan bulan Ramadan sekaligus Lailatul Qadri sebagai hadiah lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barakkuammengngi iyaro umma'na wedding napicauri pakkasiwianna umma-umma maddioloe. Mau maniha malampe umuru'na, magala makkasiwiang umma-umma maddioloe, tetapi engka ibadana, engka pakkasiwianna umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan lebih baik daripada umat terdahulu. Iyanaritu nappitotorengngi Puang Allahu Ta'ala naruntu Lailatul Qadri, Bapak Ibu sekalian. Itu umma marioloe pada-padanna Nabi Adam, ya, umuru'na mencapai 1000 tahun. Ya, Nabi Adam umuru'na narapi 1000 tahun. Ya. Nabi Nuh usianya maddakwah, tania umuru'na, tetapi ettana maddakwah 950 taunna maddakwah. Ya. Engka tomatoa terri ri yolona Nabi Musa, makkeda Nabi Musa, "Magi taterri, Ndo?" Makkeda iyaro tomatoae, "Terrika nasaba masiladde nyawaku, nasaba engka appoku mate ri gau engkana malolo ladde umuru'na namate." Makkeda Nabi Musa, "Siaga umuru'na appota tasengngi mate malolo?" Nakkeda, "350 taunna." Iya. Mate malolo gare 350 taunna. Di dalam riwayat yang lain, makkeda iyaro Nabi Ibrahim mendapatkan perintah khitan, disunat, itu pada usia 70 tahun. 70 taung umuru'na nasunna Nabi Ibrahim. Wase-wase pakeangngi. Iyako engka tau makkukkuewe 70 taung umuru'na nasunna. Namo dottoro e tasselatto. Itu menggambarkan, Bapak Ibu sekalian, makkeda umat-umat terdahulu itu panjang usianya, maloppo watakkalena, magala makkasiwiang ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Secara akliah, tidak mungkin umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan menyamai ibadah umat-umat terdahulu. Tetapi makkedai Puang Allahu Ta'ala napodangi Nabi Muhammad, "Aja mumaseleng." Nasaba magai, engka pakkasiwianna matu ummatmu jauh lebih baik daripada umat-umat terdahulu. Iyanaritu nakko nappitotorengngi Puang Allahu Ta'ala. Iya, nawerekki Lailatul Qadri, Bapak Ibu sekalian. Malahan dalam keterangan yang lain, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla jama'atil isya ma'al imam," nigi-nigi tau massempajang bere jama isya sibawa imangnge, maka Decenna atau kanilaina pakkasiwianna iro wenniro, pada ellona narekko engkai massempajang sunna sipolo wenni. Iya, sipolo wenni. Man shalla subhi, nigi-nigi massempajang subuh ma'al imam, mabbere jama sibawa imangnge, maka ibadahnya pada malam itu pada ellona narekko engkai massempajang sunna satu malam full. Ya, satu malam full. Itu hanya nilai terendah. Ya. Pada malam Lailatul Qadri, Bapak Ibu sekalian. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, degaga batasanna, degaga lakke-lakke'na, appalanna ibadata iro wenniro, narekko engkai iruntu Lailatul Qadri. Cuma Lailatul Qadri narahasiakan Puang Allah Ta'ala. Sebenarnya iro Nabitta naisseng, naisseng makkeda iye wettunnai naturung Lailatul Qadri. Cuma na karena hikmah, gangkanna iro Nabitta nassala-salangiwi, nasaba marepa'ni naturungi Lailatul Qadri dan waktunya berbeda, sehingga iro Nabitta nassala-salangi, bukan lupa, tetapi nassala-salangi, Bapak Ibu sekalian. Makkeda gurutta, itulah hikmah nassala-salangi Nabitta wettunna Lailatul Qadri, nasaba kapan natentukangi makkeda malam ini turung Lailatul Qadri, maka kemungkinan banyak orang iya manero wennie nattongeng-tongeng makkasiwiang. Tetapi di hari-hari yang lain di bulan Ramadan, dena najampangi. Iya manero wenniero. Iya. Tetapi hikmana narahasiakangngi Puang Allahu Ta'ala Lailatul Qadri, barakkuammengngi meloki samanga, meloki mattunru-tunru untuk lellungngi sappai wenni aturungenna Lailatul Qadri. Nasaba setiap malamnya bulan Ramadan itu, Bapak Ibu sekalian, mengandung kebaikan iyare'ga keutamaan. Ri lalenna siddie riwayat, Bapak Ibu sekalian, taroki ri lalenna siddi kitta'na Imam Al-Ghazali, makkeda engka siddi nabi, ya, yang tidak tergolong 25 nabi dan rasul itu, nasaba iro Puang Allahu Ta'ala lantik nabi 124 sebbu nabi ya maneng. Ya. Tapi yang wajib kita imani 25. Engka nabi di luar dari 25 itu, asenna Nabi Syam'un Al-Ghazi. Ya, Nabi Syam'un Al-Ghazi dari Palestina. Engka nasipulung Nabitta dua tellu sibawa sahaba, iyaro Nabitta micawa cabberu sampai pita isinna. Ya, micawa cabberu Nabitta sampai pita isinna. Makkeda sahaba e, "Magi taicawa e surona Puang Allahu Ta'ala?" Makkedai Nabitta, "Nabukkarekka rahasia Puang Allahu Ta'ala witai esso ri monri, engka siddi oroane muttama ri suruga, rigau engkana mattete bangkung." Iya, meloni tama suruga nattete bangkung. Iya. Makkedai sahaba e, "Niga iyaro surona Puang Allahu Ta'ala?" Makkeda, "Siddi nabinna Puang Allahu Ta'ala itella Nabi Sam'un Al-Ghazi." Aga keistimewaanna, aga kelebihanna iyaro Nabi Sam'un Al-Ghazi? Makkedai Nabitta, iwerengngi kalebihang ri Puang Allahu Ta'ala, makkasiwiang ettana, makkasiwiang 1000 uleng ettana. Narekko wenniwi makkasiwiang ri Puang Allahu Ta'ala, narekko essoi mammusu mewai Raja Israel. Ya. Iyaro nassabari mattete bangkung tama suruga. Ya. Iyaro keistimewaanna bangkunna, Pak, terbuat dari rahang tulang unta. Ya. Buku banginna untae. Ya, iyaro bangkunna ro. Iyako maliwasengngi Sam'un, tumbuh daging dari pole koro bangkunna ro. Iyako madekkai, massu wae pole ri pangulunna bangkunna. Iya. Itu keistimewaanna Sam'un. Makkedai sahaba e, "Upappaha Sam'un, upappaha." Nasaba iwerengngi kesempatan ri Puang Allahu Ta'ala untuk papole ibadah, makkasiwiang ri Puang Allahu Ta'ala 1000 taung ittana. Gangkanna tama suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala, namoto bangkunna maddioto muttama ri suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Engka mopa tau lebih istimewa, lebih hebat daripada Syam'un." Makkeda sahabae, "Kegaro iye surona Puang Allahu Ta'ala?" Makkeda, "Iyanatu tau engkae yappitotoreng ri Puang Allahu Ta'ala mendapatkan kebaikan daripada Lailatul Qadri," Bapak Ibu sekalian. Nah. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah. Makkeda kaddenre, batasan wettunna ero Lailatul Qadri 1000 bulan, 83 tahun 4 bulan. Makkedai gurutta, usia maksimal daripada umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jarang ladde'ni rapi i 100 taunna. Ya, iya mua mega maksimal 80 tahun, Bapak Ibu sekalian. Ya. Bahkan narekko isyaratna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkedai Nabitta, "A'maru ummati baina sittina wa sab'in." Na iya umur yengalana ummakku itu pada batasan usia 60 sampai 70 tahun. Bahkan narekko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam melo yaddiori, usianya kurang lebih 63 tahun, Bapak Ibu sekalian. Maka kesempatan besar nawerekki Puang Allahu Ta'ala untuk tahun ini, irapi uleng Ramalang, mamagi-magi nawerekki kesempatan Puang Allahu Ta'ala untuk mendapatkan kebaikan yang dimiliki daripada Ramadan, iyanaritu Lailatul Qadri, nasaba iro wennie ibadata, iyarega pakkasuwiatta, nilainya jauh lebih daripada 1000 bulan. Nah, pakkutanana aga ipogau, iyarega aga amalatta, barakkuammengngi wedding ilolongeng iro Lailatul Qadri. Makkedai Aisyah, makkutana ri Nabitta, "E surona Puang Allahu Ta'ala, narekko wissenni makkeda tanra-tanranna iye wenniwe melo ituru Lailatul Qadri, aga upau, iyarega aga upigau?" Makkedai Nabitta, qala, "Quli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Ya. Nelorangi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam Lailatul Qadar itu, kita perbanyak membaca doa, "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Ya. Ipegaiwi parillodotta sibawa pegaiwi istighfarta ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala selain ibadah-ibadah yang lain. Pada-padanna ipegaiwi massidekkai, ipegaiwi massumbangi. Nasaba Anas bin Malik makkutana, "E surona Puang Allahu Ta'ala, ayyis sadaqati afdal? Kegaro passidekka kaminang malebbi upogau?" Makkeda Nabitta, "As-sadaqatu fi Ramadan fi Lailatul Qadri." Passidekka ri lalenna uleng Ramalang dan utamanya itu pada malam Lailatul Qadri, Bapak sekalian. Itulah salah satu usaha barakkuammengngi napitotoraki Puang Allahu Ta'ala untuk mendapatkan yang namanya Lailatul Qadri. Inilah yang saya sampaikan sebagai motivasi pappangessi lao ri aleku dan untuk kepada Bapak Ibu sekalian supaya ya tongeng-tongengiwi uleng Ramalang barakkuammengngi ilolongi pammasena enrengngi barakka'na, salah satunya adalah malam Lailatul Qadri, malam 1000 bulan. Terima kasih atas segala perhatiannya dan mohon maaf atas segala kekurangannya. Minallahil musta'an wal itiklan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.